Аллагь РахӀман, мун РахӀим, хӀелмуялъул БетӀергьан, хӀелун духъе вачӀарав чӀваге дуца дунги нахъ. ЧӀобогояв гьардухъан, гьунар гьечӀев дун пакъир, ризкъи гӀибадат гьабун гьаве, Аллагь, вохизе. Гьардухъан нахъ витӀулев тӀабигӀат дур гьечӀелъул, гьабе, Аллагь, диеги рахӀматалъул бутӀа, битӀараб тӀарикъалде тӀоритӀиги дурлъидал, дунги ахӀе, я Карим, кумалазул нухде. Киналго хӀукмабазул хӀакимги мунголъидал, хӀасрат бергьун щварал ниж пашман гьаруге, Аллагь, шафагӀат гьабизеги изну кьолев мунлъидал, дида кверщел гьабиги муршидасде тӀамун те. Дир чорхол гӀайиб бихьун гӀазаб дуца кьунани, гӀанкъра борхьазул ирга инсанасде щвеларо. Щибаб дир мунагь рикӀкӀун данде жаза гьабуни, жужахӀалъул цӀаялъе цӀуллъун ккела дир лугбал. Дур нигӀматазде данде дир гӀибадат босани, гӀасигун фасикъасул исму дие хӀакълъила, лъикӀаб гӀамал данбитӀун дуца ужра кьунани, дидаса фасикъав чи къамулъ ватиларо. Дир хьвадиялда рекъон разилъи дур бугони, дидаса басрияв чи росабалъ вижиларо, жагьлуялда рекъараб такъсир дуца гьабуни, дидаса хӀакъ гӀемерав гӀаданго ватиларо. Беразул нур свинегӀан сверун балагьаниги, сипатлъазе кӀоларев кӀодолъи цӀакъав Аллагь. АхӀмадил тӀарикъалъул бутӀадулалъун гьавун, ваче дунги рухӀазул хӀалхьаразда гьоркьове. Къоял сардазда рацӀцӀун сапар бухьананиги, вугеб бакӀ батуларев вати тӀадав БетӀергьан, ТӀагьаясул шаргӀалъул щулияб хӀаблуялда щула гьабе дирги ракӀ дулъ махӀаббат цӀикӀкӀине. ХӀусну-хулкъ камиллъулеб, каралъ ракӀ чӀаголъулеб, ла илагьа иллаллагь чорхолъ хьвадизе гьабе, гьидаят хӀасуллъулеб, ХӀабибуллагь вохулеб, хирияб салаталъул сухӀбат цӀикӀкӀине гьабе, цӀикӀкӀун ккарал мунагьал чуризе дарулъулеб, дуда истигъфар гьаби гьуин гьабе мацӀалъе, гьарараб къабул гьабун, къабулаб тавбуги кьун, заман гӀадада чӀвалеб къавмалдаса ниж цӀуне. Салат-салам лъе, Аллагь, нижер аварагасда, инсанасул мацӀалда рехсезе хӀал кӀолареб. ХӀабиб вохун те, Аллагь, умматги хвасар гьабун, гьесул адаб гьечӀого гьадин ниж хьваданиги. Я Рабби, берцин гьабе ХӀабибасул хобгин рухӀ гьуинал махӀаздалъун, салат-саламалдалъун. Я Рабби, ризкъилъун кье ХӀабибасул шафагӀат гьаб нижер мажлисалда данделъаралщиназе. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь.